clywed rhyw sŵn fel sŵn injan dan, neu fel sŵn car heddlu, ac eto rhyw fymryn yn wahanol a llawer iawn yn agosach. A sylweddoli fod y sŵn yn dod o ngarddwr ni. A mod i rywfodd neu gilydd wedi gwasgu y bwtwm anghywir neu rywbeth ar yn watch, a bod yn watchi wedi ffwrno'r heddlu. Beth i chi wneud mewn sefyllfa felly? Weles i'r gair cancel a fe wasges i'r gair gyda nerth ag arddeliad gan obeithio fydde'r cwbl ar ben. A byd istawrwydd. Diolch byth, diolch byth. Rhyw ddwy funud y ddiweddarach, galwad ffôn, do'n i'm yn abod yr rhif. Mae fi'n ateb yn barchus, fel mae angen wneud bob amser. A pwy oedd yno, ond switchfwrdd heddlu Gogledd Cymru yn checio mod i'n iawn achan. Chware teg i'r hogiadau, chware teg. A fi es i wrthi am funud ei ddwy yn ymddiheuro yn dair, ac yn gweud bydde ni yn addasu y settings yn watch, ac yn sicrhau na fydde fe byth yn digwydd. Oedd hi'n hynaws iawn, chware teg, oedd hi'n hynaws iawn. Ac wedi gorffen yr ymddiheuro, mlan a mywyd. Dyna'r achlysur cynta ges i, ddechrau'r wsnos yma, i gysylltu gyda'r heddlu yn gwbl anforiadol, a dyw ddim digwydd yn aml. Wedyn yn agosach at ddiwedd yr wythnos, o'n i ar ymffori gyfarfod drawtia Prestatyn, ac o'n i'n mynd trwy'r hyddlan, o'n i wedi stopio wrth y traffic lights wrth groesi'r afon yna mynd dros, ac wrth fynd dros yr afon, afon clwyd, mae fi'n sylwi fod na ryw griw o fechgyn ar ymyl y bont, yn herio ei gilydd i neidio dde ar y bont mewn i'r afon. Nawr, o'n i'n meddwl mae hyn yn ddansheris. A mae fi'n meddwl, wel, fi'n rhaid fi weid wrth rhywun, achos mae yna pob un o'r ein fam a tad a tasau nhw'n gwybod be maen nhw'n neud. Ac o'n i'n teimlo ryw ofal, a mae fi'n penderfynu, wel, ffonau 101, non-emergency line. A ffonais i 101, jyst i weid wrth nhw fel bydd nhw'n hala rhywun lawr, o'n i'n gwybod bod yna stesion yn Rhyddlan, hala rhywun lawr, jyst i gael gair gyda nhw, jyst i'w rhybuddio nhw o'r peryglon ydi. A mae fi'n cael rhyw beiriant yn enatebu ac yn gofyn i mi fod yn Ameneddgar. Wel, chwod, Ameneddgar, mae'n middle name chan, Ameneddgar, iawn. Ac oedd e mlaen ar Bluetooth y car yn yr ochr, ac o'n i ar y ffordd i'n nghyfarfod, ac o'n i'n gwybod bod gen i ryw chwarter awr. Ac yn anffodus, cyn pen y chwarter awr, doedd neb wedi ateb y ffôn, ac felly ges i ddim cyfle i rannu neges achos oedd rhaid fi mewn wedyn i'r cyfarfod oedd yn disgwyl amdanau. Argraff dda ag argraff ddrwg, lan a lawr, nôl am lan, rhyw brofiad felly i'w bywyd yn tyfu, ond pidwch cam ddiall. Achos mae dy fi'r parch mwyaf at yr heddlu, o'n i wedi, pan o'n i'n grwti'n bach, ac oedd y prifathro'n gofyn i fi'n rysgol gynradd beth i am fod ar ôl tyfu lan, o'n i bob amser yn gweud, o, wisiau bod yn heddwas. Wisiau bod yn heddwas. Dyna oedd y plan. Cyn bod bywyd yn cymryd drosodd. Well, such is life. Ta wath am hynny, mae da fi'r parch mwyaf, a wy'n cofio pan oedd y plant go fach, oedd na un o'r hoff rhaglenni oedd ymlaen yn tini, ac oedd hynny dim ond rhyw 20 mlynedd yn ôl, Plismon Puw. Plismon Puw, Plismon Puw, pawb yn ei nabod o. O, hyfryd, hyfryd, hyfryd o raglen, wrth yn bodd yn gwylio'r hen Plismon Puw. Ac eto yn yr 20 mlynedd ers hynny, mae'r byd wedi newid. A wy'n dychmygu bellach sut mae bod yn heddwas, chwbod? Mwy na bod yn weinidog. Sut mae bod yn heddwas mewn oes lle mae'r gwahaniaeth rhwng di a gwyn wedi diflannu? Lle mae'n dirnadaeth ni o'r gwahaniaeth rhwng drwg a da wedi diflannu? Lle mae popeth yn fluid? Lle does na ddim gwahaniaeth neu di ni ddim yn gwybod o gwahaniaeth cydrwng yr hyn sydd yn wir a'r hyn nad yw yn wir? Ac mewn oes felly, lle mae'r pawb yr hawl i benderfynu dros o'i hun, a dewis i lwybr i hun, a wneud i feddwl i hun, a dweud i feddwl i hun, sut mae cael syniad o gyfiawnder sydd yn gyffredin i ni i gyd? A siwr mae disgwyl unrhyw heddwas fydd weinyddu y cyfiawnder hwnnw mewn ffordd sydd yn plesio pawb. Fel job gweinidog yn credu, mae job heddwas. Bellach, wedi mynd yn agos at fod yn amhosib. Gyfeillion, daliwch ati, ac o barch i'r hen Plismon Puw. Cadwch yr ochr iawn i'r llinell. Ta-ra.